Diceritakan oleh Ibnu Abbas, suatu ketika ada seseorang, seorang perempuan, iyaro makkunraie engka anu rianrena dua potong, beppana dua potong, wettunna nanre, nappai sipolo pura nanre, tappa engka makketto-ketto bolana, naketto-ketto pintunna bolana, ternyata nabukka pintunna, ternyata pengemis. Ya, peminta-minta. Millau kasi anu rianre nasaba iyaro pengemis ewe degaga pa, depa napura manre, malupu iyaro kasi. Sehingga de nanre maneng iyaro beppana ro tauwe, narengngi cipolo iyaro tau pengemis ewe. Nasedekkangngi cipolo ero anrena, anu rianrena. Ya, dengan ikhlas dia sedekahkan itu. Nah, ternyata lama kemudian, pura nengka sewa wettu nakenni bala. Dalam arti bahwa iyaro anakna nalariangngi serigala. Iyaro anakna nalariang serigala. Nah, dia kejar serigala itu, minta tolong, degaga naulle tolong iyaro. Lalu kemudian turunlah perintahna Puang Allah Ta'ala melalui dengan malaikat. Malaikat tolong iyaro tauwe, naselamatkan iyaro anakna. Lalu kemudian selama iyaro anak-anak ewe. Sehingga iyaro malaika'e napadangngi makkeda, "Iye nasengnge parentana naseng Puang Allah Ta'ala untuk tolongi anakta." Ya, nasaba pura tokki naseng, pura mattolong tau, iyaro tau pengemis ewe malupu ladde kasi namorengngi anre. Sehingga natolong tokki Puang Allah Ta'ala melalui dengan Puang Allah Ta'ala melalui dengan saya, karena barakka'na sidekka pura engka sidekka. Padahal sipolo bawa pernah sidekka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, sidang jamaah tarawih yang sama-sama dirahmati oleh Allah. Marilah kita senantiasa memanjatkan puji syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kita masih diberikan nikmat kesehatan dan kesempatan, sehingga kita masih mendapatkan bulan suci Ramadan yang penuh berkah ini. Tak terasa kita sudah memasuki malam ke-12 bulan suci Ramadan. Ini sudah masuk pertengahan Ramadan. Karena awal Ramadan itu, awal Ramadan, mulai dari pertama sampai malam ke-10 atau hari ke-10. Pertengahan Ramadan ke-11 sampai 20, dan akhir Ramadan adalah terhitung 21 sampai terakhir. Sekarang kita sudah memasuki pertengahan bulan suci Ramadan. Tak lupa kita kirimkan selawat serta salam kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nabi yang kesimata riala akkacuereng tiwi i umma'na pole ri petta kapoewe nalao ri laleng cakilla-killangnge, atau dengan kata lain, minaz zulumati ilan nur. Hadirin tomatoa malebbiki, nennia silessureng malebbiki yang kirimasei ri Puang Allahu Ta'ala. Pada kesempatan ini, izinkanlah saya akan menyampaikan satu judul ceramah, yakni keutamaan infak dan sedekah di bulan suci Ramadan. Suatu ketika, ada sahabat bertanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, ayyu sadaqatin afdal?" Faqal, "Shadaqatun fi Ramadan." Ketika ada sahabat bertanya, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, yang manakah sedekah yang paling afdal?" Lalu kemudian Nabi menjawab, maka Nabitta, sedekah yang paling afdal itu adalah sedekah di bulan suci Ramadan. Sehingga memang kita dianjurkan untuk perbanyak sedekah, memperbanyak berinfak ilalenna iye uleng Ramalang. Kita tahu bahwa bulan Ramadan ini adalah bulan penuh ampunan, bulan penuh maghfirah, bulan di mana ketika kita beribadah, Allah akan melipatgandakan pahalanya. Ya. Sehingga kesempatan kita perbanyak sedekah, perbanyak infak ilalenna iye uleng Ramalangngewe. Meskipun sedekah dan infak ini adalah hukumnya sunnah, beda dengan zakat. Ya. Infak dan sedekah hukumnya sunnah, tetapi ada perbedaan. Kalau sedekah itu perlakuannya umum. Beda kalau infak, infak itu mesti harus berupa materi. Dan berapa saja, tidak ada batas minimal maksimal. Sedekah bukan hanya sekedar materi. Taniami makkeda iyaro wedding irassidekkang adalah dui, warang-parang. Tapi sedekah juga berupa makanan, berupa fisik juga. Dibantu padatta rupa tau, itu juga adalah sebuah sedekah. Bahkan sedekah yang paling ringan kita lakukan ketika ketemu terhadap sesama, siruntuki padatta rupa tau, lalu kemudian kita senyum kepadanya, itu juga sedekah. Ya, sedekah karena ketika kita mampu, apa namanya, menyamengi iyaro tauwe mitaki, senyumki, lalu kemudian orang itu senang, itu juga sedekah. Jadi macawa cabberuki bawa lalu padatta rupa tau itu sedekah. Yang penting itu tacawa tuttu namu degaga tau. Itu juga menjadi persoalan. Ya, beda kalau infak. Infak itu mesti berupa materi, berupa barang. Ya, itu sedekah, apa namanya, infak. Ya. Beda juga dengan zakat. Kalau zakat adalah satu kewajiban dan ada syarat-syaratnya. Ya. Anggaplah sekepitara, karena zakat itu kan, mohon maaf, anggaplah seke warang parang. Karena zakat itu terbagi dua, ada zakat fitrah, ada zakat mal atau seke warang parang. Ya, nggak apa-apa saya sedikit sampaikan, karena ini juga sebuah kewajiban bagi kita dan harus kita pahami. Ya, zakat, terutama zakat harta kita. Kalau zakat fitrah itu kan sudah kita pahami bersama. Yang sering orang lupakan itu adalah zakat mal. Iyaro sekke warang parangnge, ya, seumpamanya kalau kita memiliki emas, ya, engka ulawetta kurang lebih 85 gram. Ya, kurang lebih 85 gram. Idi mappunnangi monro sitaung, istilahnya haulnya 1 tahun, maka itu wajib dikeluarkan zakatnya 2,5%. Wajib, yasengnge wajib, dena wedding de. Ya, itu menjadi tanggung jawab kita. Ya. Nah, bagaimana kalau seumpamanya degaga warang paratta, degaga emasta 85 gram, tapi engka duita? Maka ada yang disebut dengan kias, dikiaskan, disamakan. Ya, siaga kira-kira ellinna iyaro emas ewe, ulawengnge 85 gram. Ya, anggaplah kalau idi taruhki duit 100 juta, umpamanya. 100 juta, idi mappunnangi iyaro duit ewe. Tidak ada sangkut pautnya dengan orang lain. Monro sitaung iyaro duit e, ya, setaung, monro sitaung, maka itu wajib dikeluarkan zakatnya 2,5%. Jadi namanya kias, meskipun degaga ulawetta 85 gram, tapi engka duit ditaro, ya, apa namanya, senilai dengan emas tadi 85 gram, maka itu diwajibkan mengeluarkan zakatnya 2,5%. Jadi ada syarat-syaratnya kalau zakat, beda kalau sedekah. Kalau sedekah itu tidak ada batas minimal maksimalnya, berapa saja. Ya, berapa saja yang kita mau sedekahkan, berapa saja yang kita infakkan, lebih banyak lebih bagus. Lebih banyak kita berbagi kepada sesama itu lebih bagus. Lebih magello. Nasaba degaga tau napakasiasi, tau malessi mabbere. Ya, degaga tau napakasiasi, tau malessi mabbere. Yakko engka tau malessi massedekka na kasiasi, de mungkin padakka makkedae sala tu tauwe. Nasaba magai? Adanna Puang Allah Ta'ala ilalenna Quran malebbie. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah." Perumpamaan orang yang bersedekah di lalenna Puang Allah Ta'ala, "Kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Ya, sama halnya ketika kita menanam satu, papalana ko tanekki seddi biji-bijian, lalu kemudian ero biji tumbuh, cokko, lalu kemudian cokko mencaji pitu takke. Ya, takkena engka buana tessiratu, yakko pitu takke berarti 700 buana, padahal ceddi mi ritaneng. Ya, makkotoniro narekko massidekkaki, berinfak. Ya, seikhlasta massidekkaki, berinfak kita 1.000, Allah akan melipatgandakan pahalanya lebih daripada itu. Adanna Puang Allah Ta'ala ya. Ya, adanna Puang Allah Ta'ala. Apalagi ilalenna ye uleng Ramalang. Itu pun tadi disampaikan dalam ayat ini, meskipun di luar daripada bulan suci Ramadan, tapi ilalenna ye uleng Ramalang, Allah melipatgandakan pahalanya. Maka mari kita maksimalkan puasa kita ini dengan mengisi sedekah, mengisi infak dan sebagainya. Ada yang bertanya, "Ustaz, bagaimana itu kalau umpamanya kita berinfak, umpamanya kita berinfak atau bersedekah, lalu kemudian diumumkan, bolehkah kita umumkan itu?" Padahal yang sering kita tahu bahwa ketika jari atau ke tangan kanan memberi, usahakan tangan kiri tidak mengetahuinya. Dalam arti bahwa narekko mabbereki, usahakan tau de nissengi. Ya, itu sebenarnya memang betul. Tapi apakah salah ketika orang berinfak lalu kemudian diumumkan? Jawabannya tidak salah selama niatnya bagus. Tergantung daripada niat. Kalau niatnya itu hanya sekedar mempertanggungjawabkan atau pertanggungjawaban dari panitia, itu sah-sah saja, tidak ada masalah. Ya, sebagai pertanggungjawaban dari panitia. Yang kedua, orang yang menyumbang atau berinfak lalu kemudian diumumkan sebagai motivasi bagi orang yang tidak mau menyumbang. Nasaba engka tu tau biasa, dena melo sumbang, melo pa dipancing-pancing. Ya, sebagai motivasi bagi orang yang tidak mau menyumbang itu boleh-boleh saja. Sebagai motivasi. Yang penting bukan yang lain, bukan loyas. Aga desa loyas, loyaseng. Nah, ini mengurangi pahalanya. Ya, mengurangi pahalanya. Ya, meskipun nauki koro di amplop e makkeda tanpa nama. Aja nasemuki asekku, Ustaz. Nasaba makurang matu pahala, uki di kutu nasa tanpa nama na kutu muki. Nauki tanpa nama, tanpa nama 5 juta. Ternyata mengamana te makkeda, "Boy, iga naro nasa tanpa nama de nauki asenna mo 5 juta nasumbangeng." Tapi sisenna lisu pole mattarawe na tanai maneng taceddi-ceddi makkeda, "Iya tu nasa dende rumah sumbang." Nah, itu lebih ria lagi sebetulnya. Ya. Jadi ini. Jadi tidak ada persoalan ketika diumumkan itu sekedar pertanggungjawaban dan sebagai motivasi bagi orang yang tidak mau bersedekah. Ya ini. Apa kira-kira hikmahnya orang yang gemar bersedekah? Orang yang gemar bersedekah ya, atau suka bersedekah, sebetulnya itu sedekah tolak bala. Ya, najagai watakkaleta, najagai toi pole waramparatta. Agaro? Ya, salah satu contoh umpamanya kalau kita gemar bersedekah atau makacoki lao ri padatta rupa tau malessiki mabbere, terkadang ada orang niat jahatnya kepada kita, tapi karena makacoaki, ya, di situ terkadang naurungkan niatnya, makkeda aja mo muanui nasaba makacoa iya tu. Tuh. Lalu kemudian menolak bala. Ini saya pernah baca dalam kitab Irsyadul Ibad, diceritakan oleh Ibnu Abbas, suatu ketika ada seseorang, seorang perempuan, iyaro makkunraiye engka anu rianrena dua potong, beppana dua potong, wettunna nanre, nappai sipolo pura nanre, tappa engka maketto-ketto bolana, naketto-ketto pintunna bolana, ternyata nabuka pintunna, ternyata pengemis. Ya, peminta-minta. Millau kasi anu rianre nasaba iyaro pengemis ewe degaga pa, depa napura manre, malupu iyaro kasi. Sehingga de nanre maneng iyaro beppana ro tauwe, narengngi cipolo iyaro tau pengemis ewe. Nasedekkangngi cipolo ro anrena, anu rianrena. Ya, dengan ikhlas dia sedekahkan itu. Nah, ternyata lama kemudian, pura nengka sewa wettu nakenni bala. Dalam arti bahwa iyaro anakna nalariangngi serigala. Iyaro anakna nalariang serigala. Nah, dia kejar serigala itu, minta tolong, degaga naulle tolong iyaro. Lalu kemudian turunlah perintahna Puang Allah Ta'ala melalui dengan malaikat. Malaikat tolong iyaro tauwe, naselamatkan iyaro anakna. Lalu kemudian selama iyaro anak-anak ewe. Sehingga iyaro malaika'e napadangngi makkeda, iyana nasengnge parentana naseng Puang Allah Ta'ala untuk tolongi anakta. Ya, nasaba pura tokki naseng pura mattolong tau, iyaro tau pengemis ewe malupu ladde kasi namuarengngi anre. Sehingga natolong tokki Puang Allah Ta'ala melalui dengan Puang Allah Ta'ala melalui dengan saya karena barakka'na sidekka pura engka sidekkang. Padahal sipolo mubawa pernah sidekkang. Ah, itu. Tolak bala sebetulnya sedekkaewe. Baru di dunia, belum lagi di akhirat. Nah, apa dampaknya kira-kira orang yang tidak mau bersedekah, tidak mau berinfak, tidak mau berbagi? Banyak sekali dampaknya, termasuk degaga tu poji tau masekke. Ya. Puang Allah Ta'ala sendiri nacecce tau sekkewe. Dan pernah satu ketika, barangkali sering kita dengar ceritanya Sa'labah. Ya, sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam engka diseng Sa'labah. Iyaro Sa'labah memang awal-awalnya rajin beribadah, rajin beribadah, to kasi-asi Sa'labah iyaro. Tapi puranna massempajang, luppena messu, de'na engka nasempa millau doang, lisu ri bolana. Sehingga engka nengka sewa wettu, iyaro Nabitta natanaiwi Sa'labah makkeda, "He, Sa'labah, magi ro naseng narekko puraki massempajang, tappa lisuki ri bolata, de' tasempa millau doang?" Aga naseng Sa'labah makkeda, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, tissenni tu naseng iya. Iya tau naseng tau kasi-asi, tau peddi ka naseng iya. Iyaro naseng, apa namanya, pakaian yang saya pakai untuk salat, iya toro napake beneku ri bolae. Sehingga yakko pake massempajang ro pakeakku, iyaro beneku ri bolae, degaga napakeanna, degaga nisseng napake massempajang, sehingga magatti ka lisu supaya melo to massempajang beneku, na iya to pakeakku melo napake." Ya. Sehingga iyaro Sa'labah selalu minta pertolongan lao ri Nabitta, minta didoakan. Ilo doangekka naseng surona Puang Allah Ta'ala, pokokna ko sogi ka naseng pede magello naseng ibadahku ri Puang Allah Ta'ala. Tapi makanya Nabitta, awal-awalnya makanya Nabitta, aja na. Makkuni tu naseng tu, sukkuruki ni pabberena Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, naisseng tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba nigi-nigi kita sukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, natambayang muki tu matu. Tapi de'na nasabbara Sa'labah. Pokokna mallisu lao ri Nabitta, melo dillo doangeng, millau dillo doangeng Nabitta, dan pada akhirnya Nabitta siap untuk mendoakannya. Wettunna pura rillo doangeng, lalu kemudian riwerenni bembe dua, seddi komba, seddi lai. Riwerenni. Iyanaro bembena, apa namanya, sawe berkembang. Ya, berkembang, akhirnya megani bembena. Ya, berkembang terus menerus, megani bembena. Naurusuni matteru-teru bembena sehingga jarani lokka massempajang berejama. Ya. Jarani lokka massempajang berejama. Pede berkembang matteru-teru bembena. De'na nengka lokka mabberejama, sempajang Juma mi bawang. Berkembang, berkembang, berkembang terus menerus. Namu sempajang Jumana de tona nalupi toni sempajang Juma ewe. Dan pada akhirnya tiba waktunya. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam nasuroangngi lao ri, naparentayangengngi lao, naparentayangengngi pangulutta Ali bin Abi Thalib untuk millaui sekke'na. Lalu kemudian millau sekke'na, millau sidekkana, nasaba mega mupa tau kasi membutuhkan uluran tangan pada saat itu. Ya, makkeda lokkako millaui sekke'na Sa'labah, nasaba narapi ditu sipassekkereng waramparanna lebbi niha. Ya, Lebbi ni lokkaki millaui, jakkammengngi matu turung ayana Puang Allah Ta'ala, de nengka nasekke, de nengka nasidekka, nalena ribahas. Lokkani Ali bin Abi Thalib bersama dengan sahabat yang lain, nillau iyaro untuk nasidekkangi sebagian hartanya, tappa lai jawabanna, makkeda, "We, dacco-daccomu naseng siladdeka piara bembeku." Namelo tappa melo bawang malai, lo wasidekkangi aga iyaro naseng to peddie, aro naseng de gaga seorang peranna, aga ganna nasaba makuttu-kuttui naseng. De gaga usahana. Iye usahaku maneng naseng iye, de gaga sangkut pautnya dengan orang lain. Takkalupa sallaba ri Puang Allah Ta'ala. De nissengi asalenna, makkeda ero asalenna alena wettunna riolo, mapeddi muto. Tapi puri lillo doangeng Nabitta sallallahu alaihi wasallam nasogi, natallupai ri Puang Allah Ta'ala. Akhirnya kembali sahabat e dari Nabitta mappicceng, mappisseng makkeda denna melo mabbereangngi, takkalupi sallaba. Maka turunlah ayat yang dibahas tentang itu, ya, sehingga iyaro waramparanna sallaba de'na ditarimai. Ya, ditolak ri Puang Allah Ta'ala, ditolak to ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nangkalingai seddi sahabat, tappa lari bergegas ero seddi sahabat napadangi sallaba makkeda celaka ko naseng sallaba. Nasaba turungngi naseng ayatna Puang Allah Ta'ala idi nabahas. De'na gaga, de' natolakni Puang Allah Ta'ala naseng, namun dari berang mane waramparatta natolak Puang Allah Ta'ala seorang paratta. Nappa talinga sallaba. Lao Nabitta mangolo, melo maneng bere waramparanna, melo maneng nasidekkang, na de'na diterima ri Puang Allah Ta'ala, nasaba de'na diterima ri Nabitta, nasaba naccangi Puang Allah Ta'ala. Ya. Lao ri sahabat e, lao ri Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali, de'na gaga melo tarimai. Makkeda sedangkan nasaba Nabitta de'na tarimai, apalagi ko idi meni. Apa yang terjadi? Celakanya, nakenna maneng lasa iyaro bembena ro. Nakenna maneng lasa dan akhirnya mate-mate maneng iyaro bembena. Lisu pe masala mancaji to kasi-asi. Ini dampaknya orang yang tidak mau bersedekah. Dicecce ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallama, "As-sakhiyyu qaribun minallah." Iyaro tau orang yang dermawan, orang yang napoji mabbagi-bagi, suka bersedekah, macawe ri Puang Allah Ta'ala, ripuji ri Puang Allah Ta'ala. Qaribun minan nas, macawe pole ri padatta rupa tau. Karena orang yang gemar bersedekah itu pasti disuka sama orang, dipuji padatta rupa tau. Qaribun minal jannah, macaweki pole ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Wa ba'idun minan nar, mabelaki pole ri neraka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Itu kata Nabi. Tapi sebaliknya, orang yang kikir, to sekke, de' melo cippe, kikkiri gellang, makkanre takku jembatan seppi pina malara. Kabbetti tanru tedong, de' melo cippe. Ya, saya kabbetti tanru tedong, namu itu tanru tedong ini kabbetti cia cippe. Aga naseng Nabitta, "Wal bakhilu ba'idun minallah." Iyaro tasekke ewe, de' melo massidekka, mabelai pole ri Puang Allah Ta'ala, ricecce ri Puang Allah Ta'ala, to sekke e Puang Allah Ta'ala maccecce lao ri alena. Ba'idun minan nas, mabelaki pole ri padatta rupa tau. Tau sekke e, mabega waramparanna na masekke, degaga pojiwi. Itu masekke e. Itu to sekke, degaga pojiwi tu. Nasaba sedangkan to sekke, de' napoji tu to sekke, to sekke e. Ya, sama-sama orang kikir sendiri, de' napoji to sekke e. Ini. Ba'idun minal jannah, mabela tokki pole ri surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qaribun minan nar, macawaki pole ri api nerakana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, tomatoa malebbiki na silessureng malebbiki yang kiri masiri Puang Allah Ta'ala, perlu kita pahami bersama bahwa iyaro waramparang angkira punnangi idi rupa tauwe. Kata pangulutta Hujjatul Islam Imamul Ghazali mengatakan, tellumi tu bawang diappunnangi ri sesena waramparangnge. Tega iyaro tellue? Yang pertama, ma akalta, aga rianre. Tama ri babuae mannessani idi mappunnangi. Yang kedua, ma akalta, apa yang kita makan. Ma labista, apa yang kita pakai. Ya, engka ripake makkukkuewe appunnangetta iyatu. Dan yang terakhir, ma tasaddaqta, apa yang kita sedekahkan. Aga riassidekkang, itulah menjadi tabungan kita. Mannessani idi mappunnangi iyatu. Di luar daripada tiga yang disebutkan Pangulutta Hujjatul Islam Imamul Ghazali, belum tentu idi mappunnangi ri sesena waramparangngewe. Olehnya itu, selagi kita masih berada di bulan suci Ramadan, mari kita sisihkan sebagian harta kita untuk bersedekah, berbagi kepada orang yang membutuhkan, infakkan sebagian harta kita, apalagi zakat yang wajib dikeluarkan, maka mesti dikeluarkan zakatnya. Nasaba engka memang tu appunnangenna tu kutu tauwe, sisena waramparatta mesti diberikan kepada orang yang berhak. Ya. De' dia manenna kutu appunnangetta maneng tu. Ada sebagian di situ mesti kita bersihkan. Waramparatta melo dipaccingi, bersihkan dengan zakat. Ya. Tolak balae dengan infak dan sedekah supaya engkai magello iyaro dalle'ta. Nawerekki dalle Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala namalomo, naletei pammase dewata. Saya kira ini yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita, terlebih bagi orang yang berbicara. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.